en der Salzgass bei uns em Veedel, wo all die kleine Hüscher stonn. Jo, kleine Hüscher stonn hee nit. Ävver dat Leed es schön, Salzgass. Vun de Bläck Fööss. Domols met dem Frontmann Tommy Engel, wo ich stonn op dem Rothenberg, Ecke Salzgass. Wunderschön hee. Un einer der Publikumsmagnete en der kölsche Aldstadt. Hee finns de vill Tourismus, ävver och Kölsche, richtige Kölsche, die hee och wonne. Ich zom Beispill, ich wonne hee en der Eck. Dat es traumhaff schön hee. Un natörlich Sünner em Walfisch. Met ville andere Weetschafte un Brauhäuser es dat mi Zohus, mi zweites Zohus. Woröm Sünner? Sünner es insofern en wichtige Weetschaff, weil die Brauerei Sünner tatsächlich der Begreff Kölsch erfunde hät. Es esu? Vorher gov et dat nit. Wat för e Leedche pass jetz hee? Wat soll ich sage? Ich han kei Sünnerleed, ich han ävver och kei Aldstadtleed. En dem Senne. Dun mer ens jet anderes maache. Ich kannt do e Mädche, jo, god, villeich zwei. Ov ging dat god, doch dann kom Nummer drei. Jetz wosste ming Partie all nit vunenei. Dröm maht ich en WhatsApp-Grupp op un lade se do en. Jo, dat kann mer su maache, dann es et ald Ress. Jo, mer meint zwor, dat mer esu es, wann do et nit henkriss. Un wann et nit fluppt, jo, dat rieße ich drop. Dä. Se schwaade all vun Normalität.